Od junosti Tvoje ja всего sebe, Gospode, vi odal jesi. Prebivaja molitva, trudjeh i postjeh, Oče bogonosne. Obraz bil jesi dobrodjeteli svojemu stadu, sego radi i vidja Bog Tvoje blago je proizvoljenije. Postavljaje Tja svojej cerkvi pastirja i do blago arhijereja, i po prestavljeni Tvojem sobljude svjatoje tijelo Tvoje nerušimo. Svjatitelju Vasilije, tjemže jako im je jader znovenije, molisja Hristu Bogu, spastisja duša